У памятника основоположнику осетинского литературного языка Костахе Тогурова состоялся традиционный митинг, посвященный Дню осетинского языка и литературы. Представители правительства и парламента республики, преподаватели и студенты осетинской филологии Юго-Осетинского госуниверситета имени Александра Тибилова, представители политических партий и общественности республики возложили цветы к памятнику гения. В этот день 125 лет назад впервые была опубликована «Осетинская лира» Костахи Тогурова. Этот день и стал днем осетинского языка и литературы, отметил в своей речи первый заместитель руководителя администрации президента Константин Джиоев. Ирон ныхас, поэтикон ныхас алы хатт дӕр хъуысти Уырысы дӕр, Ирыстоны зӕххыл дӕр. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ӕз зӕгъын абон уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд. Махӕн нӕ хӕс у абоны фӕлтӕртӕн ӕмӕ дарддӕры фӕлтӕртӕн дӕр нӕ ирон ӕвзаг дӕттӕм, нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм, нӕ ирон культурӕ ирон ӕвзагыл баст у мӕ ирон ӕвзаг куы нӕ дарддӕр цӕуа мӕ ирон ӕвзаг куы нӕ тыхджындӕр кӕна, уӕд нӕ культурӕ дӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕн мӕ махӕн уый бар нӕй саразын. Мӕ уый тыххӕй абон тынг ахсджиаг у, мӕ мах нӕ ирон ӕвзагыл кусӕм, нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕн ныууазӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд ирон ӕвзаг ныууагътой, уый. Глава кафедры осетинской литературы профессор Гацыр Плиев призвал всех говорить на родном осетинском языке, читать литературу для обогащения словарного запаса. Это главные меры для сохранения родного языка. Ацы бӕрӕгбон расидт ӕрцыди ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ адӕм ӕмбарой мӕ зоной, ӕнӕ ӕвзаг нацийӕ нӕй. Ирон адӕм сӕфгӕ нӕ фӕкӕндзысты, фӕлӕ ироныл нымад нал уыдзысты, се взаг куы нӕ зоной, уӕд. Алы наци дӕр алы тох кӕны, цӕмӕй се взаг зоной, сӕ наци йӕ бынат уа. Советон дуджы иу стыр ныхас уыдис ахӕм: нацитӕ кӕддӕр цӕудзысты иу взагмӕ, уӕлдайдӕр къаннӕг нацитӕ. Гафез уый тыххӕй афтӕ фыста: Уыцы нацитӕ кӕцыдӕр космосмӕ куы тӕхой, уӕд фӕстаг къарабылыл ирӕттӕ цы сбадой, хӕйбӕрц абон нӕ уӕд. Студенты кафедры осетинского языка и литературы зачитали стихи осетинских поэтов, посвященные родному языку. Мӕ мад дӕр ирон у, мӕ фыд дӕр, мӕхӕдӕг дӕр мардзӕ ирон. Фӕлӕ уын куы фӕуин цыфыддӕр, нӕу дзурын иронау мӕ бон. Нӕ чызджытӕй алчи амазонкӕ. Мах бахордтам нӕ Иры номӕй ард. Нӕ фырттӕй алчи стай цармдарӕг у. Нӕ фыды зӕххыл ратдзысты сӕ цард. Помощник руководителя администрации президента, журналист и переводчик Инал Плиев напомнил собравшимся о влиянии творчества Коста не только на осетинскую литературу, но и искусство и культуру в целом. Он также отметил, что произведения великого поэта были переведены на более 100 языков мира и зачитал завещание Ныстуан поэта на болгарском языке. Ратӕлмац ӕй кодта болгараг поэт, тӕлмацгӕнӕг Павло Димитров. Завещание, прости, ако моята песен наистина в плач прерасте, в когото стихът не харесва, да пее той както си ще. Сопредседатель Союза писателей Осетии, кандидат филологических наук Мелитон Казиев подчеркнул, что осетинский язык богат и красочен. Ирон адӕмӕн у абон иууыл стырдӕр бон, уымӕн ӕмӕ у уый нӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Нӕ мадӕлон ӕвзаг та у дунейы цыдӕриддӕр хъӕздыгдӕр ӕвзӕгтӕ ис, уыдонӕй иу. Уымӕн ӕмӕ абоныккон нӕ, знон нӕ райгуырди, далӕ раджы райгуырд, ӕмӕ йын сӕхи тӕрхонгӕнӕг бирӕтӕ скодтой, фӕлӕ йын раст тӕрхон нӕ никуы рахастой. Афтӕ чи дзырдта, фӕндзай азмӕ ирон ӕвзаг дӕр амӕлдзӕни. Абон нӕхӕдӕг ӕвдисӕн стӕм, ирон ӕвзаг кӕны хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр, ӕцӕг ныртӕккӕ иронау чи дзуры, уыдон се ппӕт уыцы хъӕздыгдзинӕдтӕ нӕ зонынц. Декан факультета осетинской филологии Юго-Осетинского госуниверситета, кандидат филологических наук Инга Тибилова отметила, что продолжателем родной речи является молодое поколение и выразила благодарность всем участникам праздничного митинга. Цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ма фесӕфа. ӕмӕ размӕ цӕуа, рӕза, уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй мӕн ахӕм ӕвзонг фӕсивӕд фылдӕр цӕмӕй уой, цӕмӕй дзурой мадӕлон ӕвзагыл, иртасой мадӕлон ӕвзаг, кусой йыл алыварсонӕй, йӕ равзӕрдыл, йӕ историйыл, йе скондыл, уӕд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕнис. День осетинского языка и литературы в Осетии отмечают с 2003 года. Дата праздника связана с днем выхода в свет в 1899 году книги основоположника осетинского литературного языка Костахи Тагурова «Ирон фӕндыр. Осетинская лира». Эльвира Тибилова, Рауль Кочев, Оксана